semuanya, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So di video tutorial kali ini aku bakal ngasih lihat ke kalian gimana caranya nge-create colorful summer look. Intinya summer colorful yang aku create ini, yang aku buat makeup looknya, bakal nampilin warna-warna yang cerah dan fresh glowy finish gitu. So, kalau kalian penasaran gimana caranya aku dapetin makeup look kayak gitu, just keep on watching. Pertama-tama aku bakal nyemprotin Beauty Water Facial Spray ke seluruh wajah aku, jadi biar lebih seger, lebih fresh dan moisturizing, dan dibiarin meresap ke kulit. Habis itu aku juga mau pakai moisture lotion lagi, ini dari Ultima. Dia itu berfungsi ngelembapin kulit juga, tapi juga buat kulit lebih cerah. Jadi aku pakai aja ke seluruh bagian wajah. Nah, buat ngelembapin bibir aku bakal pakai lip balm. Ini dari Max Factor. Bibir aku juga termasuk tipe yang gampang banget kering. Lanjut buat face primer, di sini aku bakal pakai dari NYX yang Shine Killer. Aku makainya di daerah T-zone aja, jadi yang gampang banget berminyak. Buat yang suka nanya, apa sih fungsinya face primer? Gunaannya apa? Jadi face primer itu bahkan banyak macamnya juga. Biasanya ada yang buat hydrating atau kayak gini kontrol minyak buat kulit kita matte. Jadi fungsinya face primer sih yang paling utama itu buat nutup, ngecilin pori-pori wajah kita. Jadi makeup kita jadi lebih kelihatan lebih flawless, sama buat makeup kita tahan lama gitu. Jadi makeup kita nggak lari mana-mana, tetap stay di tempat. Dan buat foundation aku bakal pakai dari Maybelline Fit Me yang dewy and smooth. Jadi mau aku biar aja pakai buat concealer. Aku bakal pakai dua shade Maybelline Fit Me concealer ini. Jadi yang satu nomor 20 sama nomor 10. Nomor 20 itu aku taruh khusus buat bagian under eye aku, jadi buat netralin warna kantung matanya dulu. Di situ aku langsung pakai yang nomor 10 yang paling terang buat highlight di beberapa bagian wajah aku, sama buat daerah sekitar hidung yang kemerahan. Habisnya aku bakal nyeting semua produk yang udah aku pakai, kayak foundation sama concealer, pakai loose powder dulu. Jadi di sini aku bakal pakai loose powder dari Cool Air Spoon. Nah, di sini aku ninggalin bagian dahi aku karena aku bakal buat alis dulu setelah ngerjain bedak. Lanjut ke alis, di sini aku pakai pensil alis dari Jasmine.
aku mau ngerapiin alisnya pakai LA Girl. Pakai LA Girl Pro HD Contour. Habis itu aku ngeset alisnya pakai mascara alis dari Maybelline. Karena dahinya tadi belum dikasih loose powder, so aku mau kasih loose powder dulu. Di sini buat eyeshadow-nya aku pakai paletnya dari Beauty Creation yang Emma. Warnanya cantik-cantik banget. Jadi warnanya kayak gini. Tapi pertama-tama aku mau pakai Maybelline salah satu yang Truco ini. Ini warnanya rada silver. Ini mau aku pakai sebagai base eyeshadow aku. Buat warna transisi, pertama-tama aku bakal pakai warna kayak lip coral gitu di sini. Habis itu aku minta lagi pakai warna yang rada berry-biru gini. Buat warna paling ujung aku mau coba kasih ungu yang shimmer sih, tapi warnanya aku lihat cantik banget. Aku mau coba di outer V aku. Nah, buat seluruh kelopak mata aku mau ngambil warna yang ini, warna kayak orange gold gitu. Ini buat ngeimbangin eyeshadow-nya, aku coba kasih warna yang senada juga sama yang di kelopak mata aku. Pakai warna shimmer yang ini di sini. Nah, habis itu aku mau kasih eyeliner. Habis itu kenapa aku pengen banget nambahin eyeliner warna biru ke waterline aku. Aku mau kasih maskara buat bulu mata bawah aku dulu. Ini dari Maybelline yang Cat Eyes. Ini buat bulu mata atas. Nah, karena mata yang sebelah sini udah jadi, aku bakal ngerjain mata yang satunya dulu. Nah, di sini aku udah nyelesain kedua mata aku, dan aku juga udah pakai bulu mata palsu. So, aku lanjut ke bronzer powder dulu, dan di sini aku bakal pakai Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder. Aku juga mau sedikit contour hidung aku. Di sini aku bakal pakai highlighter dari Beauty Creation yang Scandalous Glow. Jadi dia itu ada 4 warna kayak gini.
dan aku bakal coba campurin kedua warna di bawah ini. Aku juga mau kasih sedikit highlight buat brow aku. Dan karena udah keburu pakai highlighter duluan, aku baru keinget aku belum pakai blush on. Aku bakal pakai blush on dari Vokalure, all time favorite blush on Vokalure. Aku mau buat blush on zaman sekarang aja. Oke, lanjut ke bagian bibirnya, aku mau ngeline bibir aku dulu. Ini pakai lip liner dari NYX. Nah, buat lipstiknya aku mau pakai Maybelline The Powder Matte yang Touch Up New. Menurut aku di bagian ini udah looknya udah bagus, udah oke-oke aja. Tapi karena di sini tadi aku bilang mau bikin yang glossy lips, so aku bakal nambahin lip gloss di bibir aku. Di sini aku pakai butter glossnya dari NYX yang Angel Food Cake. Selesai, tapi aku mau pakai setting spray dulu supaya makeup looknya tahan lama. Dan di sini aku pakai setting spray dari NYX yang Dewy Finish. Langsung aja semprotin ke seluruh bagian wajah. Yap, ini dia final looknya. This is my colorful summer makeup look dengan blush on the mom dan glossy lip. So, itu dia tadi tutorial cara nge-create colorful summer makeup look seperti ini. Thank you so much for watching and I hope you like it and enjoy it. Dan buat kalian yang suka, jangan lupa klik like buat video ini dan komen di bawah buat request mau dibuatin makeup look seperti apa di video aku selanjutnya. Dan jangan lupa subscribe juga ke channel aku buat tahu video-video terbaru dari aku. Sampai ketemu di video aku yang selanjutnya. Bye-bye. Assalamualaikum.